La toux est un symptôme défini comme une expiration brusque, convulsive et sonore de l'air contenu dans les poumons. La toux est le moyen habituel de dispersion de germes infectieux par le gouttelet de salive. C'est aussi un facteur épidémique majeur. Une simple toux peut donc se prolonger, pénible et surtout insomniante. Chez l'enfant et la personne âgée, elle est facilement épuisante, justifiant une prise en charge rapide pour éviter une asphyxie sournoise. Elle fait partie des différents signes d'une infection respiratoire virale aiguë, congestion nasale, mal de tête, douleurs musculaires et lombaires, mal de gorge, fièvre, irritabilité, diminution de l'appétit, perturbation du sommeil, rougeur oculaire. La toux mal soignée peut occasionner de dégâts importants, voire même mortels. Pneumonie, bronchite, pneumopathie, abcès du poumon, autant de maladies de degrés divers.